La música flotaba en el aire como un pulso vivo, mezclándose con el murmullo de conversaciones y las risas que llenaban el amplio salón. La luz tenue de las guirnaldas colgantes bañaba las paredes con tonos cálidos, creando una atmósfera íntima a pesar del bullicio. Diego observaba todo desde un rincón, una copa en la mano y el corazón latiéndole un poco más rápido de lo que admitía. No era su estilo sentirse nervioso en una reunión, pero esa noche algo era diferente. Quizá era por Javier. Javier, su amigo de toda la vida, estaba en el centro del grupo, contagiando a todos con su risa fácil y su manera de hablar, gesticulando con las manos como si cada palabra fuera una chispa. La luz le acariciaba el rostro, resaltando el brillo de sus ojos y la curva de su sonrisa. Diego lo miró un momento demasiado largo antes de apartar la vista, fingiendo interés en una conversación trivial a su lado. Se conocían desde adolescentes, partidos improvisados en el parque, tardes de estudio que terminaban en risas, confidencias susurradas bajo el cielo estrellado. Siempre habían estado cerca, pero en los últimos meses algo había cambiado. Diego lo sentía en los silencios entre sus frases, en las miradas que duraban un latido más de lo normal. Había intentado ignorarlo, convencerse de que solo era imaginación suya. Pero esa noche, entre las luces cálidas y el aroma a vino y madera, la tensión era innegable. Cuando las canciones cambiaron a una melodía más lenta, el bullicio bajó un poco. Javier se acercó a Diego con una sonrisa que parecía tener un significado oculto. «¿Por qué te escondes aquí?», preguntó, inclinándose lo suficiente como para que su voz quedara entre ellos dos, un susurro en medio del ruido. El calor de su aliento rozó el oído de Diego, y un escalofrío le recorrió la espalda. «Solo observando», respondió Diego, intentando que su voz sonara ligera. Pero su pecho estaba tenso, y la copa en su mano tembló apenas perceptiblemente. Javier rió suavemente, ese sonido grave y cálido que Diego conocía demasiado bien. Se inclinó un poco más, lo suficiente para que sus hombros se rozaran. Fue un contacto mínimo, pero el efecto fue inmediato. La piel de Diego se erizó y el mundo pareció volverse un poco más pequeño. Durante un momento no hablaron. El murmullo de la fiesta seguía a su alrededor, pero entre ellos había un silencio cargado, casi eléctrico. Javier giró la cabeza y sus ojos se encontraron. En ese cruce de miradas hubo una chispa, un reconocimiento tácito de algo que ninguno de los dos había dicho en voz alta. «Siempre has sabido cómo desaparecer entre la gente», dijo Javier al fin, con un tono más suave. «Pero esta vez no pienso dejar que te escondas». Diego tragó saliva, sintiendo cómo el calor le subía por el cuello. «No me estoy escondiendo», susurró, aunque incluso para él sonó a excusa. Entonces Javier extendió una mano, rozando con los dedos el dorso de la suya. Fue un toque fugaz, pero tan cargado de intención que el pulso de Diego se aceleró. El contacto le envió una corriente cálida que le recorrió el brazo y se instaló en su pecho. Era una invitación silenciosa, un reto apenas disfrazado. Un grupo cercano estalló en carcajadas, rompiendo momentáneamente el hechizo. Javier retiró la mano, pero sus ojos permanecieron fijos en Diego, brillando con algo que era mitad juego, mitad promesa. El resto de la fiesta pasó en fragmentos borrosos para Diego. Saludos, brindis, las luces parpadeantes, reflejadas en los cristales. Pero en cada momento, en cada rincón de la sala, sentía la presencia de Javier, como si una invisible línea los uniera. Cuando sus miradas se encontraban a través de la multitud, el aire parecía más denso, y cada sonrisa compartida era una chispa en la oscuridad. Más tarde, cuando la mayoría de los invitados se habían marchado y la música era apenas un susurro, Javier volvió a acercarse. Esta vez su tono fue distinto, casi vulnerable. «Hay algo que he querido decirte desde hace tiempo», murmuró, inclinándose lo suficiente como para que sus hombros volvieran a rozarse.
pero no sabía si debía. Diego lo miró, su respiración ligeramente acelerada. El latido de su corazón resonaba en sus oídos. «Entonces dime», susurró con una mezcla de miedo y expectación. Javier no respondió de inmediato. Solo sostuvo su mirada, y en ese silencio cargado, Diego sintió que el mundo entero se detenía, suspendido entre el anhelo y el descubrimiento. El reloj de pared marcó una hora indecente para seguir despiertos, pero ninguno de los dos parecía querer romper el momento. El salón estaba casi vacío. Las copas medio llenas y las serpentinas caídas en el suelo eran los únicos testigos de la noche que moría lentamente. La luz de una lámpara de pie dibujaba un halo cálido alrededor de Javier, acentuando las líneas de su mandíbula y el brillo incierto en sus ojos. Diego notó cómo la respiración se le volvía irregular, como si cada inhalación tuviera que atravesar una maraña de emociones. Sentía el latido en las yemas de sus dedos, como si sus propias manos le pidieran que acortara la distancia entre ellos. Pero se contuvo, atrapado en la frontera entre el deseo y el temor. «Javi», empezó, con un hilo de voz. Javier sonrió apenas, una sonrisa leve pero cargada de significado. «Siempre hemos sido buenos amigos, ¿verdad?» Su tono era suave, casi un susurro que temía romper el aire. Diego asintió. «Más que buenos amigos». Su mirada buscó la del otro, y por un instante se vio reflejado en esos ojos oscuros, encontrando algo más que camaradería. Una pregunta silenciosa que llevaba demasiado tiempo sin respuesta. Un leve sonido de cristales, chocando en la cocina, los hizo volver la cabeza, pero el hechizo no se rompió del todo. La tensión entre ellos era un hilo invisible que seguía tirando, cada vez más fuerte. Javier dio un paso hacia él, tan pequeño que podría haber pasado inadvertido para cualquiera, pero para Diego fue como si el mundo entero se moviera. La proximidad trajo consigo el calor de su cuerpo, un calor que Diego sintió extenderse por su propia piel. Notó cómo se le erizaban los vellos del brazo cuando los dedos de Javier rozaron su muñeca, un toque ligero, casi accidental, pero que le encendió el pecho. El corazón le golpeó las costillas como un tambor. «Nunca te he visto tan callado», susurró Javier, inclinando apenas la cabeza. Su voz sonaba con una mezcla de humor y ternura que lo desarmó por completo. Diego tragó saliva. «Es que esto se siente distinto, como si algo estuviera a punto de cambiar». Javier sostuvo su mirada durante un latido eterno. «Quizá ya está cambiando». Sus palabras cayeron como una confesión disfrazada. El silencio que siguió fue espeso y lleno de promesas no dichas. Fuera, el viento agitaba suavemente las ramas de un árbol, produciendo un susurro lejano. Dentro, el tiempo parecía haberse ralentizado. Diego sintió un cosquilleo en la nuca cuando Javier se inclinó un poco más. El leve roce de sus hombros fue suficiente para que la piel de Diego se estremeciera. Sin apartar los ojos de los suyos, Javier tomó una copa de la mesa y la levantó en un gesto espontáneo. «Por las sorpresas», dijo, con una sonrisa apenas perceptible. Diego chocó su copa con la de él, pero apenas probó el vino. Sus dedos rozaron los de Javier al hacerlo, un contacto breve pero tan intenso que le provocó un escalofrío. La electricidad entre ellos parecía llenar el aire, haciéndolo denso y vibrante. Cuando el reloj dio otra campanada, Javier bajó la voz aún más. «¿Recuerdas cuando, hace años, dijimos que nunca dejaríamos que nada nos separara?», preguntó con una mezcla de nostalgia y desafío. «Lo recuerdo», respondió Diego, la voz quebrada por la emoción. «Pero no imaginé que tendríamos que probarlo así». Javier sonrió, una sonrisa lenta y sincera, y sus dedos buscaron de nuevo el dorso de la mano de Diego, esta vez con mayor firmeza. El calor de ese toque le recorrió el brazo y le encendió el pecho. No era un gesto accidental, era una declaración silenciosa.
En ese instante, el mundo fuera de esas paredes dejó de importar. Solo existían ellos dos, el leve murmullo de la música de fondo y las luces tenues que parecían contener la respiración. Diego sintió el impulso de decir algo, de romper el hechizo con una broma nerviosa, pero las palabras se le quedaron atrapadas en la garganta. Javier dio otro paso, lo bastante para que el espacio entre ellos desapareciera casi por completo. Podía sentir el calor de su piel, el aroma del vino en su aliento, la cadencia acelerada de su respiración. Era un momento suspendido entre lo que habían sido y lo que podían ser. «No tienes que decir nada ahora», susurró Javier, su voz rozando el oído de Diego. «Solo quédate aquí conmigo un poco más». Diego cerró los ojos un instante, dejando que esas palabras se acomodaran en su pecho. El leve temblor en sus manos era imposible de ocultar, pero no retrocedió. Permaneció allí, sintiendo cómo el universo se estrechaba hasta caber en el pequeño espacio que compartían, y supo, sin necesidad de palabras, que el límite entre la amistad y algo más acababa de desdibujarse. El murmullo lejano de la música parecía provenir de otro mundo, uno distante y ajeno al rincón silencioso en el que se encontraban. El resto de la casa dormía bajo un velo de calma, pero para Diego y Javier el tiempo estaba suspendido, colgado entre un latido y el siguiente. Javier seguía tan cerca que Diego podía contar las pequeñas motas doradas en sus ojos cuando la luz tenue de la lámpara las atrapaba. Podía sentir el calor que emanaba de su cuerpo, un calor que lo envolvía como un manto y le dificultaba pensar con claridad. Era como si cada segundo prolongara la tensión, como si el universo mismo contuviera el aliento esperando su próximo movimiento. Diego tragó saliva y bajó la mirada un momento, intentando recomponerse, pero Javier no le dio la oportunidad de escapar. Su mano encontró la de Diego, entrelazando lentamente los dedos, como si aquel gesto hubiera estado ensayado desde hacía años. Fue un toque firme, deliberado, pero a la vez cargado de ternura. Diego sintió un cosquilleo recorrerle el brazo, subiendo hasta su cuello, erizando cada centímetro de piel. «Nunca pensé», comenzó Diego, pero su voz se apagó bajo el peso del momento. «Yo tampoco», respondió Javier con una suavidad que temblaba de emoción. «Pero cada vez que estabas cerca, todo lo demás dejaba de importar». Diego alzó la vista, encontrándose con la sinceridad desnuda en esos ojos. Era una confesión sencilla, pero el aire entre ellos vibró como una cuerda tensa. El corazón de Diego latía tan fuerte que temía que Javier pudiera oírlo. La cercanía, el contacto de sus manos, el leve aroma a madera y vino, todo conspiraba para borrar las líneas que habían trazado durante años. Un suspiro escapó de los labios de Diego, cargado de nerviosismo y deseo contenido. Javier, sin apartar la mirada, levantó su otra mano y la deslizó lentamente por el brazo de Diego, un gesto casi imperceptible, pero que le hizo estremecerse. La piel se le erizó como si cada terminación nerviosa despertara a la vez. La habitación parecía haberse reducido al espacio que ocupaban sus cuerpos, a ese breve hueco entre sus respiraciones. El reloj marcó una nueva hora con un golpe suave, pero ninguno de los dos se movió. Era como si el sonido solo confirmara la sensación de que estaban a punto de cruzar un umbral. Javier se inclinó apenas, tan despacio que Diego tuvo tiempo de sentir cómo el aire cambiaba, cómo la tensión se espesaba. El roce accidental de sus frentes encendió una chispa que les recorrió el cuerpo entero. Diego dejó escapar una risa suave, nerviosa, y ese pequeño sonido, frágil pero cálido, rompió el hielo sin romper la magia. «Esto es una locura», susurró Diego, pero no se apartó. «Tal vez», replicó Javier, su voz grave y delicada, «o tal vez es lo más sensato que hemos sentido en años». Diego cerró los ojos un instante, dejando que el momento lo envolviera, y cuando los abrió, encontró a Javier aún más cerca. Sintió la respiración cálida en sus labios,
el temblor sutil en las manos entrelazadas, la electricidad que les erizaba la piel. El primer roce de sus labios fue apenas un suspiro, un toque tan ligero que podría haber sido un sueño. Pero ese leve contacto fue suficiente para que el corazón de Diego explotara en su pecho y el aire pareciera chisporrotear a su alrededor. El mundo exterior desapareció. No había fiesta, ni risas lejanas, ni relojes. Solo el calor de Javier, el eco de un sentimiento que habían guardado demasiado tiempo. Cuando el beso se profundizó apenas un poco, fue lento, vacilante, como si ambos probaran un territorio sagrado que habían deseado explorar, pero temido cruzar. Los dedos de Javier apretaron los de Diego con suavidad, anclándolo al momento. Diego respondió con un leve movimiento de sus labios, un gesto mínimo pero definitivo. Al separarse, sus frentes quedaron juntas, y por un momento solo respiraron, intentando asimilar la magnitud de lo que acababa de ocurrir. Diego sintió que el aire era distinto ahora, más denso y dulce, impregnado del eco de algo irreversible. «No podemos fingir que esto no pasó», susurró, su voz apenas audible. Javier, con una pequeña sonrisa temblorosa, rozó el dorso de la mano de Diego con el pulgar. «Ni quiero fingirlo», respondió, «y no pienso volver a esconder lo que siento». El silencio volvió a envolverlos, pero ya no era el silencio de lo no dicho, sino el de una verdad recién revelada, frágil y poderosa. Afuera, el viento seguía susurrando entre las ramas, pero dentro de aquel salón vacío, dos amigos acababan de descubrir un nuevo latido compartido, uno que cambiaría para siempre la forma en que se miraban. La casa estaba en calma absoluta, como si incluso las paredes contuvieran la respiración para no interrumpir el nuevo pulso que unía a Diego y Javier. Las luces suaves lanzaban destellos dorados sobre las copas vacías y las guirnaldas olvidadas en el suelo. El eco del beso que acababan de compartir seguía flotando en el aire, impregnando cada rincón con una calidez casi tangible. Diego notó cómo el pecho se le expandía y contraía en un ritmo irregular, sus manos todavía enlazadas con las de Javier. Se sentía vivo de una manera que lo desarmaba, como si hubiera abierto una puerta que no podría volver a cerrar. Javier, por su parte, lo miraba con una mezcla de ternura y asombro, como si acabara de descubrir un tesoro escondido en alguien que creía conocer de memoria. «Nunca...» Diego intentó hablar, pero su voz se quebró. Respiró hondo y volvió a intentarlo. «Nunca imaginé que algo tan pequeño pudiera cambiarlo todo». Javier esbozó una sonrisa suave, esa que siempre había tenido el poder de apaciguar cualquier tormenta. «No es pequeño, Diego», susurró. «Llevaba tiempo creciendo, solo que no queríamos verlo». Hubo un silencio breve, cargado de significado. Un leve crujido de madera en el suelo los hizo darse cuenta de lo frágil que era ese momento, pero ninguno quiso romperlo. Javier liberó una mano para rozar el rostro de Diego con la yema de los dedos. Fue un gesto lento, casi reverente, que provocó un escalofrío en la piel de Diego. El calor del toque le recorrió el cuello y descendió hasta su pecho, dejándole sin palabras. Los ojos de Diego brillaban bajo la luz cálida. Podía sentir cómo su corazón le pedía lanzarse a lo desconocido, pero una parte de él temía lo que ese salto significaría para su amistad, para sus vidas. Sin embargo, cuando Javier se inclinó de nuevo, acercando sus labios a los suyos, todas esas dudas parecieron desvanecerse. El roce fue leve, un segundo beso que no buscaba respuestas, solo confirmaciones silenciosas. El mundo exterior seguía existiendo. Los amigos que se habían ido, la madrugada que avanzaba, las responsabilidades que esperarían al amanecer. Pero en ese rincón del salón, nada de eso importaba. Javier apoyó su frente en la de Diego, y el simple gesto transmitió más promesas que cualquier palabra. «No quiero que pienses que esto es solo el vino
«O el momento», dijo Javier con voz grave pero temblorosa. «Lo he sentido desde hace tiempo. He intentado callarlo porque no quería arriesgar lo que tenemos». Diego tragó saliva, sintiendo una punzada de emoción. «Lo sé», respondió, apenas un susurro. «Y por eso este momento significa tanto». Sus dedos se entrelazaron de nuevo, más firmes esta vez, como si sellaran un pacto silencioso. Afuera, un viento suave golpeó la ventana, y el sonido pareció envolverlos en un abrazo discreto. Diego cerró los ojos un momento, dejando que la sensación de cercanía lo inundara. Notó cómo el calor del cuerpo de Javier irradiaba hasta su propio pecho, cómo el temblor de sus respiraciones sincronizadas creaba un ritmo compartido. El reloj marcó las 3 de la madrugada. El salón, que horas antes había sido un hervidero de risas y música, ahora era un santuario de secretos revelados. Diego sintió el impulso de hablar, de preguntar a Javier qué significaba todo aquello para el mañana, pero decidió guardarse las palabras. Había algo sagrado en ese silencio que merecía ser respetado. Javier fue el que, finalmente, rompió la quietud. «No sé qué nos espera después de esta noche», admitió, «pero por primera vez en mucho tiempo siento que estoy exactamente donde debo estar». Diego levantó la cabeza, sus ojos brillando bajo la tenue luz. «Yo también». Los dos permanecieron así, hombro con hombro, mirando el vacío del salón como si en ese horizonte cercano pudieran vislumbrar un futuro incierto pero esperanzador. Y mientras el amanecer comenzaba a insinuarse tras las ventanas, la certeza de que habían cruzado un umbral irreversible los envolvió en una calma cálida. El amor, o algo muy cercano a él, había nacido entre las cenizas de una amistad de años, y aunque el camino por recorrer sería incierto, en ese instante no necesitaban más que el calor de las manos entrelazadas y el eco de sus corazones latiendo al unísono. La primera luz del amanecer se filtraba por las cortinas, dibujando líneas doradas en el suelo cubierto de serpentinas. El mundo exterior parecía despertar lentamente, pero para Diego y Javier la noche aún no terminaba. Sentados en el sofá, hombro con hombro, sus manos seguían entrelazadas como si soltar ese contacto pudiera borrar todo lo que habían compartido. El silencio no era incómodo. Era un silencio lleno de significado, de una calma que contrastaba con las emociones desbordantes de las últimas horas. Diego giró la cabeza y encontró a Javier mirándolo con esa mezcla de ternura y determinación que lo desarmaba. Por un momento, el simple cruce de sus miradas dijo más que cualquier confesión. «Nunca imaginé que esta fiesta terminaría así», dijo Diego al fin, con una risa suave que escondía un temblor de nervios. Javier le devolvió la risa, pero su voz estaba cargada de sinceridad cuando respondió. «Yo tampoco, pero creo que llevaba mucho tiempo soñando con un momento como este, aunque no quisiera admitirlo». El aire entre ellos parecía chispear de nuevo. Javier levantó una mano y la apoyó en la mejilla de Diego, un gesto delicado que hizo que a Diego se le erizara la piel. El calor de esa caricia viajó por su cuerpo, encendiendo recuerdos y promesas futuras. Diego cerró los ojos un instante, inclinándose apenas hacia el toque, dejándose llevar por la seguridad que encontraba en él. «Tengo miedo de arruinar lo que tenemos», susurró Diego, abriendo los ojos para encontrarse con la mirada firme de Javier. «Nuestra amistad, todo lo que hemos construido». Javier negó suavemente, sus dedos aún acariciando su rostro. «Lo que siento por ti no destruye nada, Diego. Lo transforma, y prefiero arriesgarme a perder lo que éramos que vivir sin descubrir lo que podríamos ser». Las palabras cayeron entre ellos como una declaración solemne. Diego sintió cómo el peso de la incertidumbre se aligeraba, sustituido por un calor que le llenó el pecho. Sonrió, una sonrisa pequeña pero auténtica, y en ese gesto había una aceptación silenciosa.
Javier inclinó la cabeza y sus labios se encontraron de nuevo, esta vez sin vacilaciones. Fue un beso lento y profundo, cargado de promesas no dichas, de emociones contenidas durante años. El mundo alrededor desapareció. No había relojes, ni amaneceres, ni fiestas pasadas. Solo el latido compartido de dos corazones que habían dejado de fingir. Cuando se separaron, sus frentes permanecieron juntas, respirando el mismo aire. El amanecer tiñó el salón de un suave resplandor anaranjado, iluminando sus rostros y envolviéndolos en una calidez tranquila. «Pase lo que pase después», murmuró Javier. «Quiero que recuerdes este momento, que sepas que no fue un impulso, ni un error. Fue lo más real que he sentido en mucho tiempo». Diego lo miró, sintiendo cómo la emoción le apretaba el pecho. «Lo recordaré», respondió. «Y también quiero descubrir qué más puede haber para nosotros». La mañana avanzaba, y pronto tendrían que enfrentarse al mundo real, a las preguntas, las miradas curiosas, los días comunes que seguirían a esa noche extraordinaria. Pero en ese instante, mientras el sol ascendía lentamente y bañaba la sala con su luz cálida, no había dudas ni temores. Diego apoyó su cabeza en el hombro de Javier y juntos observaron cómo el nuevo día nacía ante sus ojos. La fiesta había terminado, pero algo mucho más grande acababa de empezar. Entre las sombras disipadas y el brillo del amanecer, sus corazones encontraron un ritmo compartido, un latido nuevo, irrepetible, que los acompañaría donde quiera que el futuro los llevara.